Iti agtultuloy apan ang simpati taray ti trapiko ti Bangged na ipakati ad dapay anaingit apan nakaypatungpal ti Municipal Traffic Ordinance iti ili. May sadituyin, tinainget a road clearing operation ti pulisya ken nagiti traffic enforcer. Iti paset ti Partelo Street na bagaan nagiti motorista ang nakaparada iti igi ti kalsada ken natiketa nagiti motorista ang nakalabes iti solid white lane. Kalaksidan ti road clearing na painget pa iti panakayuswat kadagiti checkpoints. Kang runa na violation nagiti motorista ti kinaawan ti driver's license ken paso a rehistro. Ticket mi iti violators ket hanging kumbaga no contact apprehending policy. Dahil ma'am no contact apprehension policy, mabalimbing nga tiketan, pero haming nga kumpiskaren iti lisensya. Handang nga kinoko LTO nga plaka ket mabalimbing nga kumpiskaren. Payment ma'am iti payment iti violation na iti munisipyo. Mapantaman diyan ma'am iti payment. Awan sa bali apong pagbayadan da no saan lang iti treasury office. Kaysa dalang ako iti authority nga mangala iti payment iti violators nga apan nagbayad kanyo. Kalaksidan ang mapalagan ti kinairot ti trapiko makisayan pa iti vehicular incidents nang runa dagiti menor de edad ngadda iti impluwensya iti arak. Naisubli pa iti panakaypaka ti truck ken cargo van ken adda na ito ding adumalanan da. Tapno no handa nga makunag during the rush hour o no tag office hours. From 6 ma'am ti bigat ang nga na 60 malam bawal da nga agdalyasat iti sentro ti Bangged. No adaman dagiti nakaserek ng mga nakaruwar before malpas ti 6 o'clock mapalubusan damot nga rumar ngam handan to nga handa lang mapalubusan nga umunag iti ili ti Bangged. Adda dagiti alternative routes ma'am nga ni designate like dito no adda dato nagti Bangged mabalenda nga magnarito Torrijos Street dito nagbautan ti Christian Hospital nga rumar ito INT MPS tayo dito Bangged no dimet parte ti Son 60 nakaipitan da adamat dito Santa Rosa nga agpa Son 6 to Santa Rosa kadalan. Naipagunam-gunam at ipanaglukay ti trapiko ket saan laing a responsibilidad dagiti mangipatpatungpal ngem ket di pakairamanan ti kooperasyon ti publiko. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.